Há? Bama ókkole တိုက်ခိုက်မယ်၊ Muslim ókkole တိုက်ခိုက်မယ်၊ Rohingya ókkole တိုက်ခိုက်မယ်။ မင်းတို့ဘာလဲဟဲ့။ Mogore hoódde, မင်းတို့အမေကနေမေလား, tuáñrar ma der niki yián, Ne Win hókumot hóraf hókumot íte, tuáñrar yián Rakhine Prene hoi nam diyé, yián ar Rakhine Prene no, yián Arakan Prene. Hók hotá yá beggún bairé to dehón ni, Bormar galottú. Ítara zodi Mogor Rakhine Prene zodi óito, Uisali hókumot goijjé hoódde yían lóti Rakhine Prene kén accíl? Gaña gaña morotfuain no, maiyafuain morotfuain. Mog bagi bola zuri dóri dóri loi zai loi zai, Mog bagit golar. Tóile ítarare óde óde militari ókkole bum mare dua, endilla endilla zaga mai rak. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hók hotá nille no so. Hoódde Mogore hoódde, မင်းတို့အမေကနေမေလား. Eén hoódde, tuáñrar ma der niki yián? Yián Ne Win asúa óiye, Ne Win hókumot hóraf hókumot íte, tuáñrar yián Rakhine Prene hoi nam diyé, yián ar Rakhine Prene no, yián Arakan Prene. Age lóti Arakan Prene. Ar tuáñra hoódde Bormareyó maro, hoódde Musolmanoreyó maro. Héen hoi hoi galali gorí gorí giya gorí diya. Ar tuáñra hók hotá yá beggún bairé to dehón ni, Bormar galottú. Ítara zodi Mogor Rakhine Prene zodi óito, Uisali hókumot goijjé hoódde yían lóti Rakhine Prene kén accíl? Yían lóti ki Arakan Prene? Ar tuáñra 1974 mazé aiyóre ítara Rakhine Prene hoiyóre Ne Win nam diyóre Rakhine mane nam diyé de. Ar tuáñra yián ek motor mazé ufori óiye de yían lóti Arakan Prene. Ar tuáñra Mog yá Rakhine assá Uisali ga hoódde, ó Tibbotottú mani Biharor rasta loiyóre Mizoramor tuguli Polwa bái, giyan cotto cómpiyarin tu Uisali mazé foóñici ítara, te Moge gana gadde hondilla, Rakhine assá Uisali ga yián mazé théku goijjé ítara. Yiántu amattú kikká fren óiyore, Mrou, Membiya, Cóttorere mani fren óiyore tará aiccé de. Tuáñra yá Bormar galottú hók hotá nilera. Tuáñrar yián zodi Rakhine Prene óile age lóti ki Rakhine Prene nam no accíl. Arakan Prene kén nam accíl? Eén hoi hoi galali gorí giya gorí de gañra diyé na. Butidongor elakar maze Rohingya nojuwan 14 zonore Mog bagi hátiyar dóijje de e partiye bola zuri dóri nigiyé goi. Eén hoiyóre leikké. Yían nicóttu leikké de tarík óiye de 7 tarík Februari 2026. Nicóttu leikké de Arkanor Butidongor cóoror elakar Lawadok hoó de Lawadok branche. Lawadok branche ózor Rohingya nojuwan 14 zonore Mog bagiye hátiyar dóijje de e partiye Februari 2 tarík 2026 din bola zuri dóri loi zaiyóre de asé, e Mog bagit golaibálla training diya forer eén hoiyóre de asé, bola zuri dóri nigiyé goi, eén hoiyóre hé decóitta ókkole hoiyé de, yíanor zoriya zana giyé, eén hoór. Yían nicóttu leikké de manúic ziín dóri niyé, bola zuri Mog bagit gola forer, tuáñra training diya forer, eén hoiyóre Mog bagiye hátiyar dóijje de parti ókkole ziín dóri niyé. Éçe de asé, Kyaulaping hoó de fara híyanottú tin zon. Kyaulaping hoó de fara híyanottú tin zon. Éçe namó diyé, bocó diyé, añí dui lambár no zair. Yían nicóttu leikké de Tingshaping hoó de, Tingshaping hoó de fara híyanottú só zon. Ítarar bocó diyé, nizor namó diyé, ar bafor namó diyé. Zará Bamis fori zano, onora fori zaile hoi faribá, añí dui lambár no zair. Yían nicóttu leikké de Dunce fara hoó de yíanottú Muhammad Shaker hoó de, zibár boc 40 bosór, bafor nam ó Nur Alom. Ítara óite ar de asé nojuwan sair zonor de asé, ítara lesti no fa, nam no fa, nam de asé ítarar ar thipiyo gorí hoi no fare. Ar sair zon, baki sair zonor nam de asé ítara ar thipiyo gorí hoi no fare, ítara mani nam no zane hoó de eriya. Tóile éçe elakar maze de asé telifón loiyóre talukat gorí no fare, telifón lain haçi giyé de yíanor zoriya muckil óiye, ítarar de asé nam hoibálla buli, étalla buli, telifón lain haçi giyé de étalla buli, tarár loi zugazug gorí no fare de yíanolla buli, baki sair zonor nam de asé hoi no fari, eén hoó de. Toi nisottú aró lekédde, ziín de asé Mog bagi dóri niyé manúic endilla de asé aró dóri nizaibou bóliyóre, hé elakar maincé de asé, ítarar fara sári, gór sári, dáibolla bóli de asé ítara ehón dáibar mouka maijjé. Buijjó né? Dóradde ítara Mog bagi bola zuri dóri loi zai, tarare Mog bagi gólaibo. Etiya añára tarare bola zuri goríbo, yíanor dóre de asé manúic dáibar mouka maijjé en hoódde. Toi nisottú lekédde ehón Busidongor hálot. Agor dóilla Busidongor hálot de asé ehón maincóre dóri dóri loi zai de asé, bola zuri ítara militari gólaibo, yíanor dórat. Yíanor dóror maijjé asé manúic en hoódde. Mog bagi ókkole bola zuri dóri dóri, ba asé militari góla fore, training diya fore, en hoiyóre de asé maiyafuain, morotfuain, zendilla yar age hóboror maijjé onoráre hoilam. Ehón Mog bagi ókkol buzá zadde, militari ókkole de asé hawai hamla gorónor zoriya Mog bagi de asé sang sang moijjé de yían, ei hóbor inóttu sóbut. Tará no hoileyó, tarár koumor duniyar moto luwaileyó Mog bagi ókkole buzá zadde, militari hókumote hawai hamla goríyore Mog bagi sang sang mari félaiyé. Mog bagir ettór maijjé homi fori giyé goi, ar noiya Mog bagiyó tará de asé héçe gólaibolla no far, yá duadi gorédde Rohingyar fuain loi. Maiyafuain morotfuain, gaga morotfuain no, maiyafuain morotfuain. Mog bagi bola zuri dóri dóri loi zai, loi zai, Mog bagit gólar. Tóile ítarare óde óde militari ókkole bum mare duwa, endilla endilla zaga maijjé mani rakér goi de deikkó onora. Goto haillar hóboror maijjé hoiyé de asé, Busidongor elakar maijjé ziyán de asé, Sakaka ki maijjé, gáñthi ne ki hoódde, tana cúñ maijjé Mog bagir. Héçe de asé, manúic ókkol loi zai loi zai re, Mog bagit gólaibolla thala raikké de dega yían. Manúic ókkol loi zai loi zai thala raikké de ín hon, ín Rohingya ókkol. Hóboror maijjé uçí no aileyó, Mog bagir de asé, ammu aya loiyóre buzí fare. Buijjó né? Ar Rohingya koume decór bútottu ziíne awaz de zeddúr fare, ítarar hotáttu buzí fare, ítarar hóborottú buzí fare. Mog bagiye Rohingyar fuain ókkol bola zuri loi zai loi zai asé, héngori Mog bagit gólaibolla thala raikké de endilla endilla zagar maijjé. Onti militari zaiyóre de asé hawai hamla gorí de asé sang sang mari félaiyé de ín Rohingya ókkol. Ín Rohingyar maiyafuain morotfuain ókkol. Buijjó né mor báiyain? Tóile tará hoóidde, ó Rohingya ókkol, añára foóila golot gorí félaiyí, ehóno golot yían no gorí. Ehóno golot yían no gorí, dehái dile bicí hoó foribó, aññí bicí lamba no zair. Hás gorí korónar bútore asó de Rohingya maa boináin baf báiyain ókkol, tuáñráre bicí age óite hoóilam, tuáñráre bicí age óite hoóilam, lekin tuáñra aijjó foijjonto golti gorát asó. Tuáñra sóiyi de golotor forok goi no zanor, háram de hálalor forok goi no zanor. Buijjó né? Mojburor maze de asó, lekin mojburor maze tákileyó diba manúic akolmon ubáre hoó za. Musibotor boktor maze sóiyi demakore estemal gorí fare de híbare hoó de akolmon. Híbare hoó de salak sotur. Sur gorí hái fare de, mari hái fare de, luwai hái fare de, ar zonore de asé mari gorí nize hoó, híinore salak no hoó. Salak híinore hoó no za. Buijjó né? Salak uba, musibotor boktor maze ze sóiyi demakore estemal gorí fare, íbare hoó de demak ola, íbare hoó de buzoiya, íbare hoó de siyasotdar. Hotá buijjó né mor báiyain? Tuáñrare bicí age óite hoóilam. Tuáñrare militari faile zulum goríbo, Mog bagi faile zulum goríbo. Tuáñra nizor hókor jomat asé íbare sáñt do. Tuáñrare ebbare han zabole bazaiya ítara. Ítara tuáñra gat dháke dháke bazaiya. Buijjó né? Besaran mojbut de no fare de, ducmon bicí de etolla. Ek dhákottu militari ducmon, ar dhákottu Mog bagi ducmon, ar dhákottu nizor koum ducmon asé diba. Ó dhoóñr dhoóñr ducmon asé de, ínottún aró bicí dhoóñr ducmon íba. Nizor koumor ducmon zibá gat dháke bazi roiyé, nizor bái kuwalai, íba óilde dhoóñr ducmon. Tóile ítara tuáñrattún dhoror maze ítara, buijjó né, no faredde. Tuáñrare bout age óite hoóilam, onora ítarar foti sáñt do. Tuáñra hári no faribá, jan basaite mone hoilé ítarar foti sáñt do. Duniya morile cóhid óiba, jonnot faiba, bela hisab kitab. Zinda táile hók faiba, gazi óiba. Dini mikká, duniyait faida, akératot faida. Etolla tuáñrare hoóilam de bazi ókkol, tuáñra hókor jomator sáñt do. Rohingya zennúa nojuwan ókkol asé, hókolla bóli lorer, Allah, Allar nobi hoiyé torikar uore aiyóre, ítarar fore sáñt do. Tuáñra aijjó ítarar foti sáñt no dor. Aijjó goltir maze asó. Háleke tuáñra Mog bagittú hári no faribá, militarittú hári no faribá. Tuáñrattú jan basaite mone hoilé, nizor maa boinnaindor izzot basaite mone hoilé, nizor koumor hók lagedde óile, ar nizottú Arkanor zominor hók lagedde óile, Arkanor zominor ador muhábbot lagile, tuáñra nizor hókor jomator foti sáñt do bazi ókkol. Akérottú yián hoiyúm, Allah subhanahu wa taala onorare hókkan buzí, hók ham goríbolla Allah toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum.